50 skemmtistaðir og barir í borginni verða lokaðir næstu daga. Veitingahús þurfa að gæta að hópamyndun og sóttvörnum. Eigendur öldurhúsa segja furðulegt að sumir megi hafa opið en aðrir ekki. Forstjóri Icelandair segist auðmjúkur yfir þátttökunni í hlutafjárútboði félagsins. Stjórnarformaður stærsta hluthafans, Lífeyrissjóðs verslunarmanna, sem tók ekki þátt, segir áhættuna hafa verið of mikla. Karlmaður á 70-aldri hefur verið ákærður fyrir manndráp og íkveikju vegna eldsvoðans í Vesturbæ Reykjavíkur í sumar þar sem 3 létust. Þetta í fyrsta sinn sem maður ákærður fyrir þrefalt manndráp á Íslandi. Yfir 30 milljónir manna hafa greinst með kórnuveruna á heimsvísu. Síðustu áramót voru staðfest smit 27 talsins. Danir hertu sóttvarnaraðgerðir á ný í dag. Fyrsta frumsýning þessa leikárs í Borgarleikhúsinu í kvöld þegar leikverkið Ólíanna verður sett á svið eftir miklar tafir. Þá verður saga berklasjúklinga rakin í nýju leikverki sem frumsýnt verður á hælinu í Kristnesi á morgun. Gott kvöld. Barir og skemmtistaðir á höfuðborgarsvæðinu verða lokaðir næstu 4 sólarhringa vegna stórar hópasýkingar. Yfirlögregluþjónn segir að það verði erfitt að fylgjast með öllum öldurhúsum borgarinnar helgina. 21 smit greindist í gær, þriðjungur þeirra í sóttkví. 2 eru á sjúkrási. Í gær voru yfir 4000 sýnitekin sem met fjöldi. Síðustu 3 daga hafa 53 greinst jákvæðir, langflestir á höfuðborgarsvæðinu. Helmingur þeirra hafði heimsótt barinn The Irishman Pub við Klapparstíg síðustu helgi. Það virðist ekki vera mikil sveifla upp á við, þannig að ég held að okkur sé kannski að takast að ná utan þetta. Reglugerð heilbrigðisráðherra tekur gildi samstundis og tekur til kráa og veitingastaða í Reykjavík, Mosfellsbæ, Hafnarfirði, Garðabæ, Kópavogi, Kjósarhreppi og á Seltjarnarnesi sem þurfa að hafa lokað fram á þriðjudag. Þá verður staðan endurmetin. Dillon einn þeirra staða sem þurfa að skella í lás. Af hverju veitingastaðir, af hverju máttu fann að veitingastaða dett í það en ekki inn á pub? Þannig að ég skil aðkerðnar en við finnst samt einhvern veginn, við finnst ekki alveg ganga upp. Það lokað hérna hjá mér á Dillon en það opið í kallarnum af því að það að steikja hamburgara. Já, ég skil það alveg vel að það sé mönnum finnist óréttlegt að sumir þurfa að loka en aðrir ekki. Ég bendi bara á að það sem við höfum verið að finna í þessari smitrakningu, það akkúrat fólk sem hefur verið á krám eða skemmtistöðum, ekki á veitingastöðum eða matsölustöðum. Og það þess vegna sem við erum einhverjum að beina spjótum okkar að þeim stöðum. Í Reykjavík þurfa það bil 50 öldurhús að loka, 150 veitingahús, megi hins vegar hafa opið til klukkan 11 eins og áður. Flest með vínveitingaleyfi. Lögreglan hefur áhyggjur af hópamyndun á þeim stöðum. Við þurfum raunum að fylgjast með öllum 200. Því það er líka snýst líka að þeir hinir sem eru með opið að þeir séu að fara eftir reglunum. Er það hægt? Það er mjög erfitt. En við náttúrulega, eins og ég sagði áðan, við treystum að þeir sem eru að reka þessu hús og þessu starfsmenn þessara húsa, að þeir hugsi ekki bara daginn í dag heldur og daginn á morgun heldur hugsi hérna næstu vikur og mánuði hvaða afleiðingar það geti haft upp að för með sér ef við erum að fara á mis við þessar reglur. Vertar sem hafa þurft að þola skerðingar í hálft ár kalla eftir frekari aðgerðum frá ríkisstjórninni og borgaryfirvöldum. Lokunarstyrkir sem veittir voru í vor hafi dugað skammt. Það hefur verið ódýrara fyrir mig að loka í mars og hafa bara lokað. Það kostaði mig meiri peninga heldur en að hafa opið heldur en ég hefði bara lokað strax. Og nú þarf maður bara að taka ákvörðun framhaldi. Það ætla ég að halda áfram að hafa opið og tapa peningum eða ætla ég að gera eitthvað annað. Væri lausn, ef ég ekki lausnum, að ríki og sveitarfélög og borgin gætlans fellt niður fasteignagjöld á veitingastöðum gegn því að leigusala lækki leiguna móti. Ríkisstjórnin getur fellt niður eða gefið afslátt eða frestað áfengisgjöldum. Mun borgin koma eitthvað til móts við þessa staði? Það hefur verið hlutverk ríkisins að vera með svokallega lokuna styrki og annað slíkt. Sveitafélögin eru fyrst og fremst að sinni grunnþjónustu. Verður boðið upp á eitthvað úrræði fyrir þá sem þurfa að loka núna, eftir að loka í þennan tíma? Verður þeim boðið upp á eitthvað úrræði til þess að til að mæta þeim?
Já, það liggur náttúrulega fyrir að þegar er að ræða ákvarðanir sem að sóttvarnir eru vel taka það að tiltekin starfsemi sé óheimil, að þá eigi rekstraraðilar leiðir til þess að sækja einhvers konar stuðning eða bætur í því skyni og það mun gilda þessa aðila, já. Þannig að þeir munu fá lokunarstyrk? Já. Já, hér á Óðinstorgi eru tveir staðir, Snaps sem er veitingahús og þar er fjöldi fólks inni en þó ekki jafn margir og á venjulegu föstudagskvöldi og Bodega sem er á sömu kennitölu og Snaps en þar er allt harðalæst. Hjá okkur er rekstrarstjórinn Guðrún. Af hverju er þetta svona? Það er vegna þess að Snaps er skráð sem veitingahús en Bodega er skráð sem krá samkvæmt starfsleyfi. Þess vegna þurfum við að hafa lokað þar í kvöld. Við tökum engar áhættur. En þið kölluðu eftir svona frekari útskýringum í dag, ekki satt? Hvað kom út af því? Ég reyndi að hafa samband hingað og þangað. Mér var tjáð að senda e-mail og ég gerði það og fekk engin svör. Það svaraði engin í síman eftir klukkan 2 í dag. Þannig að já, nei, engin svör hafa komið. En þið eru vön að bera matinn hérna yfir, frá Snaps, yfir á Bodega, ekki satt? Jú, við erum sem sagt með leyfi til þess að bera mat hérna yfir en engu að síður er starfsleyfið okkar krá, þannig að þá tökum við enga áhættur. Við ætlum að vera með bara allt á hreinu. En búistu við fleira fólki þá á veitinghúsinu? Ég hugsa að verði nú bara jafn mikið og vanlega. Það er nú alltaf mikið að gera hjá okkur á Snaps. Þannig að það hugsa að það verði nú bara eins og það er. Með þessari metisreglu sem við fylgjum þó hérna eftir. En ef fólk vill koma þannig bara til að kaupa vín? Þetta er veitingahús. Við bjóðum ekki upp á bara drykki. Þetta er fyrir bæði sem þú verður að koma í mat til okkar. En hvað finnst þér þessar aðgerðir svona heilt yfir? Ég bara nokkuð sátt við þessar aðgerðir. Þann mættu vera skýrari en auðvitað erum við öll hérna saman og við verðum að vinna þessu saman. Og já, það svona förum við eftir þessu núna og vonandi fæ ég kannski opna morgun ef ég fæ skýrari svör. Kærar þakkir fyrir þetta, Guðrún. Og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessum málum helgina en kveðjum héðan úr miðbænum í bili. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dani. Ágreiningur var innan stjórnar Lífeyrissjóðs verslunarmanna þátttöku í hlutafjárútboði Icelandair en niðurstaðan var að það væri ekki áhættunar virði. Forstjóri Icelandair segist auðmjúkur yfir mikilli þátttöku í útboðinu. 7 milljarða tilboði Michelle Ballarin var hafnað. Fjárhagslegri endurskipulagningu Icelandair lauk með hlutafjárútboðinu. Stefnt var á því að safna 20 milljörðum í nýju hlutafé og alltaf 23 milljörðum. Yfir 9000 áskriftir bárust að fjárhæð rúmlega 37 milljarðar. Hins vegar verða seldir 23 milljarðar hluta og segir forstjóri Icelandair ekki standa til að auka hlutafé frekar þrátt fyrir þessa eftirspurn. Þeir sem keyptu fyrir milljón eða minna fá sitt og verða hluthafar í Icelandair yfir 11.000 og hlutaféð fer úr 5,4 milljörðum í 28,4 milljarða. Ég bara við erum náttúrulega mjög ánægð með viðbrögðin í útboðinu og hérna hversu mikið safnaðist og hversu margar áskriftirnar voru og hérna mikil umfram eftirspurn þannig að við erum auðmjúk og stolt yfir þessu mikla stuðningi hérna hjá Icelandair yfir hérna já hvernig þetta tókst allt saman til. Michelle Ballarin sem á sínu tíma keypti hluta af þrotabúi Bauer var á landinu í vikun og falaðist eftir hlut í Icelandair. Fullyrt hefur verið að hún hafi viljað kaupa fyrir 7 milljarða en ekki geta sýnt fram á fjármögnun og rýmar það við heimildir fréttastofu. Eins og í útboðum sem þessum þá hafa umsjónaraðilar heimild til þess að óska eftir staðfestingu á fjármögnun á áskriftum og það var gert í nokkrum tilvikum í gær í þessu útboði og í einu tilviki tókst áskrifandi ekki að staðfesta fjármögnun og því var þeirri áskrift hafnað. Var það stórt tilboð? Ég get ekki tjáð mig frekar það var einnig áskrift hafnað. Var það Ballarin? Ég get ekki tjáð mig einstakar áskriftir. Fjármálaráðherra segir niðurstöðu útboðsins jákvæða og fólk virðist hafa trú á félaginu. Ríkissjóður veitti Icelandair ábyrgð á lánalínu upp á 16,5 milljarða. Fjármálaráðherra segir niðurstöðu útboðsins engu breyta lánalínuna en forsenda hennar var að hlutafjárútboði tækist. Þetta breytir þó því að það dregur úr líkum á því að það reyni á ríkisábyrgðina vegna þess að menn er að safna meira hlutafjár heldur en minna. En við verðum eftir sem áður alltaf að gera ráð fyrir því að á hana geti reynt og þess vegna er hún ofna. Fyrir hlutafjárútboðið var Lífeyrissjóður Verslunarmanna stærsti hlutafinn í Icelandair. Stjórn Lífeyrissjóðsins ákvað hins vegar að taka ekki þátt í hlutafjárútboðinu núna. Við fórum í gegnum mjög ítarlega greiningu og fengum til okkar ráðgjafa meðal annars til þess og eftir mjög ítarlega yfirlegu og þá sáum við það að áhættan væri töluverð í þessu
og ávöxtunin, að hún væri ekki að vega upp á áhættu sem væri verið að taka. Var einhugur þetta í stjórn sjóðsins? Nei, það var ekki. Tíu lífeyrissjóður voru meðal 20 stærstu hluthafa í Icelandair fyrir útboðið. Lífeyrissjóður Verslunarmanna tók ekki þátt eins og fyrir segir, en það gerði gildi hins vegar. Birta tók ekki þátt, en lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins gerði það, sem og stefnir. Frjálsi lífeyrissjóðurinn tók ekki þátt, en Brú, almenni lífeyrissjóðurinn, Stapi og söfnunarsjóður lífeyrisréttinda tóku þátt. Bandarísk stjórnvöld ætla að loka á niðurhall kínversku samfélagsmiðlana TikTok og WeChat á sunnudag. Lokað verður alfarið á TikTok í nóvember. Viðskiptaráðuneyti Bandaríkjanna tilkynnti þetta í dag og ákvörðunin er verulega umdeild. Á TikTok deilir fólk myndböndum, en í WeChat er meðal annars hægt að senda skilaboð og greiða rafrænt. Bandarísk stjórnvöld hafa ítrekað lýst yfir áhyggjum af því að notkun miðlana sé ógn við þjóðaröryggi og telja að Kínverjar safni upplýsingum í gegnum öppin. Héraðssaksóknari hefur gefið út ákæru á hendur karlmanni á 70-aldri fyrir manndráp og íkveikju. Maðurinn er ákærður fyrir að hafa kveikt í húsi á horni Bræðraborgarstígs og Vesturgötu 25. júní þar sem þrír létu lífið. Þrír voru handteknir vegna eldsvoðans þar af tveir á vettvangi. Tveimur þeirra var fljótlega sleppt. Sá þriðji karlmaður á 70-aldri sem bjó í húsinu var handtekið við sendiráð Rússlands í Garðastræti skömmu eftir að kviknaði í húsinu og var úrskurðaður í gæsluvarðhald næsta dag. Nú eru 12 vikur síðan og þurfti því að gefa út ákæru í dag. Eldsvoðin hefur rannsakaður sem íkveikja. Kolbrún Benediktsdóttir var að héraðssaksóknari staðfesti við fréttastofu í dag að búið sé að ákæra manninn fyrir manndráp og íkveikju sem heitir brenna á lagamáli. Kolbrún staðfestir að maðurinn sé ákærður vegna allra þeirra þriggja sem létust. Þetta er talið í fyrsta sinn í sögunni sem maður er ákærður fyrir að verða þremur að bana í einu hér á landi. Hámarksrefsing vegna manndráps af ásetningi er ævilangt fangelsi samkvæmt almennum hegningalögum. Gæsluvarðhaldi við manninum hefur verið framlengt fjórar vikur. Alvarlegt atvinnuástand er í Norðurþingi og atvinnuleysi það mesta á öllu Norðausturlandi. Heimamenn kalla eftir aðkomu Vinnumálastofnunar en nær 150 eru atvinnulaus í sveitarfélaginu. Stærsta höggið í atvinnumálum í Norðurþingi var þegar framleiðsla í verksmiðju PCC stöðvaðist og 80 manns misstu vinnuna. Mjög slæm staða í ferðaþjónustu hefur einnig bitnað illa á atvinnulífinu. Ef við erum að horfa hér á Norðurþing þá erum við að tala með kringum 140 manns í án atvinn í dag. Á milli 8-9% atvinnuleysi er spáð þegar líður á veturinn og að þá geti alltaf 170 manns verið án atvinnu. Til samanburðar er nú 5% atvinnuleysi á Norðurlandi eystra. Það er sannlega vest hér í kringum Húsavík vegna iðnaðarins sem að hér hefur verið að byggjast upp á bakka. En það er hátt atvinnuleysi því miður víða. Nokkrir erlendir íbúar sem mistu vinnuna hafa þegar flutt í burtu, tímabundið að minnstakosti. Því er talið afar mikilvægt til að forðast frekari þróun í þá átt að Vinnumálastofnun opni á ný starfstöð sem starfrækt var á Húsavík til 2014. Öflug þjónusta við atvinnuleitendur og náið samtal sé algjört lykilatriði í svona ástandi. Það er ofboðslega mikilvægt að við notum þau tól og tæki sem að felast í svona stofnunum eins og Vinnumálastofnun að þau komi sterkt inn þegar svona árar. Aðalsteinn segir eðlilega mikið leita til framsýnar. Þau hafa meðal annars farið af stað með vinnumiðlun sem hann telur ekki hlutverk stéttafélags. Það hafi tekist að miðla ákveðnum hópi í vinnu, en þetta er ekki í sjálfum sér okkar hlutverk, þetta er hlutverk Vinnumálastofnunar, en við bara hérna brugðust við þessu mikla vanda. Það má eiginlega segja það að við séum bara kikna hér okkar skrifstofu undan álagi vegna þess til þess að það er að segja kringu það sinna öllum þessu fjölda sem hefur misst vinnuna eða leitt upplýsinga. Hertar sóttvarnaraðgerðir taka gildi í Danmörku á morgun á sama tíma og faraldurinn virðist vera í rénun í Svíþjóð. Kórnuveru smitt í heiminum eru nú orðin meira en 30 milljónir. Veiran greindist fyrst í borginni Wuhan í Kína í desember. Á gamlársdag voru staðfest smit 27 talsins, öll í Kína. Fyrsta smiti fyrir utan Kína greindist í Tælandi 14. janúar. Faraldurinn breyttist heiminn og mánaðamótin mars-apríl voru smitin 900.000, 1. júli 10,5 milljón og í dag rúmar 30 milljónir. Dönsk yfirvöld tilkynntu herta reglur í dag. Þar hefur greindum smitum fjölgað mikið að undanförnu. Sú regla tekur gildi allt landið að ekki má hafa opið lengur en til 10 á kvöldin á börum og veitingastöðum.
Slíkar reglur fyrir stór kaupmannahafnasvæðið voru kynntar fyrir í vikunni. Samkomubann miðast við 50 manns með undantekningum þó. Það er undtagelser for arrangementer hvor deltagerne hovedsageligt sidder ned, hvor man kan efterleve alle restriktioner. Der er reglen stadigvæk 500 personer. Det gælder for eksempel i idrætten, kulturen og konferencer. Á sama tíma og hertir og reglum í Danmörku staðan að skána í Svíþjóð. Þar hefur smitum fækkað síðustu vikur. Mun fleiri smit hafa þó greinst í Svíþjóð en Danmörku þegar á heildina litið. Heilbrigðisyfirvöld í Svíþjóð voru gagnrýnd fyrir viðbrögð við veirunni framan af. Þar voru ekki eins strangar reglur og víðast hvar annars staðar. Finns en liten tendens til að við börjar få lite fler fall, men samtidigt så har vi ökat provtagningen dramatiskt under de senaste veckorna. Og vi ligger nere på väldigt liten andel av alla prov som tas som är positiva. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, lýsti því yfir í dag að önnur bylgja faraldursins væri hafin þar í landi. 3400 smit voru greint í gær. Johnson sagði ekki útilokað að herða þurfi reglur enn frekar. Miðjarðarhafs fellibylurinn Janos gengur nú yfir Grikkland og mikið tjón varð á eyjum í Jónahafi í morgun. Trér rifnuðu upp með rótum, vegir urðu eins og vatnsmiklar ár og víða varð rafmagnslaust við vestanvert Grikkland. Ekki hafa borist tilkynningar manntjón. 800 manns í flóttamannabúðum utan við höfuðborgina Aþenu voru fluttir þaðan í ráðstefnuhöll og verða þar meðan versta veðrið gengur yfir. Strandgæslunni barst í morgun hjálparbeiðni vegna báts í vanda í óveðrinu. Talið að 55 flóttamenn séu um borð. Strandgæslan komst ekki á staðinn en beiðni aðstoð var send út til skipa á svæðinu. Leikfélag Akureyrar og Hælið gera aldagamalli sögu berklasjúklinga og Kristneshæli í Eyjafirði eru gerð skil í leikverkinu Tæringu sem verður frumsýnt í húsnæði gamla hælisins helgina. Hér fjösnast maður við allan daginn að halda upp ákveðnum reglum og sóttvörnum og svo stendur fólkið fram á gangi og skiptist á líkamsvæðsum eins og ekkert sé sjálfsagða. Ég langa alltaf að tengja leikhús inn í þetta sögusafn hérna. Ég þaðan úr leikhúsinu. En hvernig? Ég ekki minn eitt leikhús og loft. Ég bara með þessa sýningu. Þannig að þá þarf að vinna þetta svona inn í rými sem heitir Site Specific. Þó Tæring sé í raun skáldskapur byggist verkið á raunverulegum atburðum sem lýst í dagbókum sjúklinga og bréfum sem borist hafa til hælisins setur sum sögu berklana. Út frá því förum við inn í rýmið og hérna og svona förum í ákveðna sköpunarvinnu og spunavinnu og þaðan fæðast þessar persónur. Ég man svo vel þegar hann kendi mér að spila lagið. Hann sat við hliðin á mér á tvöfalda píanóbekknum í stofunni og lagði hendurnar á mér á staðina sem ég átti að byrja að útskýra. Vegna COVID-19 komast aðeins 10 á hverja sýningu, því áhorfendur eru inni í sýningarýminu og fylgja persónunum þannig í gegnum allt verkið. Og þetta er rosa skemmtileg blanda og ótrúlega gaman að vinna í þannig verki í hérna leikhúsi. Það skapast ákveðin svona samtal við áhorfendan en hann samt alltaf eins og flug á vegg. Og fyrsta frumsýning leikársins í Borgarleikhúsinu í kvöld þegar leikverkið Ólíanna verður frumsýnt eftir margra mánaða töf vegna samkomutakmarkana. Jóhann Bjarni Kolbeinsson, fréttamaður, í Borgarleikhúsinu. Jóhann Bjarni, ekki þá spenna í mannskapnum? Jú, það óvænt að segja það að það sé þó nokkur spenna í loftinu hér í Borgarleikhúsinu. Enda orðið ansi langt síðan að verk var frumsýnt hérna. Brynhildur, hversu langt síðan, eða frá síðustu frumsýningu? Við frumsýndum hérna Nýju líf, söngleikjunum Ævi Bubba Mortens, 13. mars síðastliðin, 3 dögum áður en við þurftum að skella í lás fyrir fullu húsi. Þannig að það verður ekki frumsýning hér í hálft ár? Komið á 7. mánuð. Það er einhverjir örfáir gestir komnir nú þegar á þessa frumsýningu í kvöld. Hvað megið vera með marga gesti í kvöld? Í kvöld ættum við að taka á móti 118 gestum, þetta eru 49% af salnum. Hvað geturðu sagt mér þessa sýningu? Kröftugt og beitt verk. Það sem að list leikarans í fyrirrúmi, frábærir leikarar, Hilmisnær Guðnason og Vala Kristín Eiríksdóttir og já, hvað geti meira sagt þér? Og orð leikskáldsins umdeilda óþægilega skýr. Hvað með framhaldið? Faraldurinn hefur væntanlega mikil áhrif á leik árið framöndan? Já, mjög. Ég veit ekki framhaldið, ekki frekar nokkur annar, en ég bara biðla til fólks að sinna sínum persónulegu sótvörnum. Það er allra hagur. Förum varlega.
Það voru önnur tímamótir í kvöld. Þið eruð að opna hérna nýjan bar þegar verður að loka börum allan bæ. Meiði vera með þennan bar opinn? Já, það aldrei líst tímasetningin hjá okkur. Þessi bar verður opinn á meðan veitingasalan opinn. Við erum hvorki skemmtistaður nýja krá, en við erum menningarhús með veitingaleyfi. Þannig að það verður fjör hér í kvöld, svona innan löglegra marka? Já, til klukkan 7:55, en þá fara allir inn í sal. Efi, það takk fyrir þetta og ég held að látum þessu bara lokið hérna af barnum í Borgarleikhúsinu. Takk fyrir þetta, Jóhann Bjarni. Það kraftmikil leiksýning, en það líka kraftur í veðrinu næstu daga, því að það gengur í allhvassa eða hvassa sunnanátt með rigningu vestanlands, seint í kvöld og í nótt, en hægari og þurrt austan til á landinu, dregur úr vindi og úrkomi í fyrramálið. Gengur í suðvestan 13-20 metra á sekundu með skúrum eftir hádegi á morgun, en hægari og bjart með köflum fyrir austan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það hún Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Nýliðarnir í íslenska kvennalandsliðinu stimpluðu sig vel inn í gær í stórsigri gegn Lettlandi. Við hittum Margréti Láru Viðarsdóttur og ræddum íslenska liðið og framhaldið. Deildarmeistarar Vals tóku á móti IR í annari umferð Olísdeildar Karla í handbolta. Og þjálfari deildarmeistara Vals í Dóminusdeild Kvenna í körfubolta segir liðið stefna á alla titla sem í boði á komandi leiktíð. Og þá ætlum við að fara yfir það sem helst í þessum fréttatíma. 50 skemmtistaðir og barir í borginni verða lokaðir næstu daga. Veitingahús þurfa að gæta að hópamyndun og sóttvörnum. Eigendur öldurhúsa segja furðulegt að sumir megi hafa opið en aðrir ekki. Forstjóri Icelandair segist auðmjúkur yfir þáttökunni í hlutafjárútboði félagsins. Stjórnarformaður stærsta hluthafans, Lífeyrissjóðs verslunarmanna, sem tók ekki þátt, segir áhættuna hafa verið of mikla. Karlmaður á 70-aldri hefur verið ákærður fyrir manndráp og íkveikju vegna eldsvoðans í Vesturbæ Reykjavíkur í sumar, þar sem þrír létust. Þetta í fyrsta sinn sem maður ákærður fyrir þrefalt manndráp á Íslandi. Yfir 30 milljónir manna hafa greinst með koronaveiruna á heimsvísu. Síðustu áramót voru staðfest smit 27 talsins. Danir hertu sóttvarnaraðgerðir á ný í dag. Og fyrsta frumsýning þessa leikárs í Borgarleikhúsinu í kvöld þegar leikverkið Ólíana verður sett á svið eftir miklar tafir. Þá verður saga berklasjúklingar rakin í nýju leikverki sem frumsýnd verður á hælinu í Kristnesi á morgun. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vegurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Og við minnum líka á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rú appinu en þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.